Morfydd pryse. Y stori Cymreig yn gosod allan helaeth dy cariad a frodlynedd priod yn bythlawn yn gyd ar twyll ar ymaferiad ynglyn â sêr diwyddiaeth ffigiol gan A. Rhys Thomas, Arthur Wyn, awdur Gladys Williams, ac ati, rhagymadrodd. Pan y mae wedi myned yn eferiad yn ein tywysogaeth i athroniaethu ac ymresymu ac i ancredu ar hyn na ellir ei brofi yn wirionedd, y mae ser diwydiaeth wedi myned yn isel iawn yn ei cyfrifiad, y mae'n yswynnu ar hydolaethau oeddynt mor enwog hanner canrif yn ôl a rhai o ofnyd mor fawr gan ein tadau gynt yn agos iawn wedi colli ei bri. Y mae y cwydraid sydd yn ceisio darllen tesni ac yn delio mewn cyfarweddau yn cael eu cosbi a'i diradu pan ei dygir gerbron yr awdurdodau gwladol. Nid oes ond ambell i forwynig ffôl yn yr oes oleu hon yn prodi coel mewn hen rhagymadrodd proffesedig sydd yn cymryd ardynt fod yn alluog i proffido trwy gyfrwng cardiau, ac mae hyd yn oed yn dosbarth diweddar hwnnw sydd yn proffesu darllen planedau wrth edrych ar wyn wy neu weledion te neu goffi, yn cael ei gwawdio a'i fuddio gan y llaws. Gallem ninnau hefyd ymdwyn tuag atynt yn yr un modd, ond beth bynnag nid ydym am wneithiad hynny yn bresennol. Nid yw yn anghydreidol i ni dwyn llu o hanesion gerbron y darllenydd a rhai allysydd wirio gan filioedd o dystion o blegyd ein bod wedi gweled a chlywed sôn am ystranciau a cyflawnwyd gan serdywynwyr ffigiol lawer gwaith. Pwy sydd yn Gymru nad ydyw wedi clywed rhyw un yn sôn am Harris o Gwrt y Cadno? Pe buasai ef yn byw yn yr oes hon, ni fuasai neb ond yr ofagoelus yn talu ond pur ychydig o sylw iddo, y cwbl a ellir dywed amdano ar air a chydwybod ydyw ei fod yn gallu dechrau'n dosbarth o bobl ofagoelus am ei fod yn arfer meddwi ar astrology, sef diwyniaeth. Yr ydym yn darllen yn y Beibl am y gweithredoedd chrefydd a gyflawnwyd o dan yr hen orchywlaeth gan ser diwynwyr yr Aifft, ond yr ydym hefyd yn darllen yn chwedl diwynyddiaeth ar hynafiaid Hebraeg nad oedd ei gweithredoedd hwy i gyd yn wirioneddol. Enghraifft, pan ymau dau gariad a rhai ymau absynoldeb, erledigaeth, berthnasau a phob math o rhystrau wedi bod yn foddion i'w gwneud yn fwy annwyl i'w gilydd, yn llwyddo i glymu y cwlwm briadasol, ac yna ymau yn nall ar llall yn diflasu ac yn troi yn anfydlawn yn union pan ymau bod yn fyddlawn yn dyletswydd arbennig ardynt. Tybia llawer un fod diwydiaeth wedi effeithio ynglyn ag achosion o'r fath. Hefyd, pan ymau llawer gweddw yn unig barod i farw gan hiraeth a'i pwys ar fedd ei hoff briod o'r hwn sydd hwyrach ymdiferi yn arddangosfa hardd a trydydd nef, o'r hwn sydd yn peri i'w perthnasau credu a bydd ei hanobaeth yn foddion i drysu ei synwerau, a mae mewn byr amser yn cael ei hadferyd i'w dweddydwch cynenid ar yr olwg cyntaf y mae yn cael ar y dyn ieuanc sydd yn peri iddi sychu y dagrau oeddynt am bron ei boddi. Ceddir hi i osod ei gwaddol yn wylaw ei dydynydd, o'r hwn y mae ef yn cymryd y gofal mwyaf, nad ydyw yn gofalu dim yn dwedydwch ei gymwynas gwraig. Nid ydyw yn amlwg yn ôl barn rhai fod rhyw drancell swyn gyfarweddol wedi effeithio ynglyn â'r achos hwn eto. Yn Ysbaen, Itali a Sicily, y mae'n llys barn hyd y dydd heddiw i profi eogrydd ac i wynyddu cosb i swyn gyfarweddwyr. Yr hyn sydd yn profi am bellach nad ydyw ein celwyddyd mor ffigiol ac y mynd rhai ei bod. Gellir hefyd ffurfio barn ar y pen yma ar ôl darllen yr stori ganlynol, o'r hwn sydd yn agos iawn i gyd wedi ei sylfaenu ar ffeithiau gwirioneddol. Arthur Wyn, Rhagfyr, cyntaf, 1080.
Pennod 1. Morfydd. Ei gryddiau hoff fel cwrel cain mewn pleth o air sydd gi, ac gan ei llygaid chwerin llon beledron sech yn llu. Ei melyn wallt fel trysu air dolena dros ei bwch, a mwy dyniadol yw ei gwedd na gwen y rhosyn cwch. Ganwyd morfydd mewn pelasti bychain o'r enw Hafod Ysgywain, o'r hwn sydd yn blwydd llenelli swydd Caerfyrddin. Yr oedd yn hynny o hen deulu enwog a galluog. Yr oedd fawr wedi gwneithio'r llawer drosti, ac yr oedd natur wedi gwneithio'r mwy eto. Yr oedd ei harddwch cynyddol angyd a'i gwedditrwydd a'i ffreithneb yn ei gwneud yn elyn ei thad, i'r hwn yr oedd yn unig blentyn. Yr oedd yr addysg mwyaf gofalus a allasau yn athrawon mwyaf galluog ei gyfrannu iddi wedi llwyr datblygu y talentau dysgler oedd ei thad nefol wedi ei chrodi iddi. Pan nad oedd ond pryn 15 mlwydd oed, yr oedd ei brydbeddwch naturiol yn cymlu yr holl unethod oeddent yn byw yn yr un rhan o'r wlad a hi. Gallai siarad, darllen ac ysgrifennu Cymraeg, Saesnig a Ffrancaidd yn Giwrain, a gallasai hefyd gyfansoddi penillon Cymraeg a Saesnig yn gampus, ond yr oedd yn rhy wylaidd i'w dangos uneb ond ei thad, y buasau yn dywenydd gan unrhyw fardd yn darllen. Heblaw hyn, hefyd, yr oedd yn gantorydd swynol, a chanasau alawan Cymraeg gyda llais moberaidd ac effeithiol ac eos Cymru, Pencerddés, a phan y chwaraeau gydfynediad iddi ei hun ei thelyn Gymraeg. Yr oedd y cedorion mwyaf deallus yn barnu yn unfrydol na buasau angylion y nefoedd yn medru gwneithio'r hynny yn well na morfydd pryse o Hafod Ysgywain. Yn achwanegol at yr holl bethau dymunol a nodwyd, a rhai oeddent yn peri i morfydd ennill serdynion o bob graddau. Yr oedd ganddi waddol o amryw filioedd yn y flwyddyn. Nid oedd yn rhyfedd gan hynny fod y rhai oeddent yn ei mawgrygu yn lluosog iawn. Yr oedd Lewis Pryse, ei dad, yr hwn oedd yn yswain parchus ac yn ynad heddwch. Yn ddigon doeth i wybod nad yw priodasau ysblennydd yn troi allan yn rhai dedwydd bob amser, ac oherwydd hynny, nid oedd yn awyddus i'w ferch i briodi dyn enwog a chyfoethog. Nid oedd yn croesawu neb yn ei presfylfod gysurus, oedd ei gerdd am bell i hen gyfech ac adawsau i morfydd fod y mestres hollol yn Hanfod Ysgywain. Pan fi ei mam farw, yr hyn a gymerodd le pan nad oedd ond 9 mlwydd oed. O gylyniad, yr oedd yn gallu dywys neu wrthod pwy bynnag a anturiau i ofyn am ei llaw. A'i gwaddol heb son am ei chalon hefyd, ond buasau yn well iddi yn y pen draw pein na roddasid iddi gymaint o ryddid. Ei bod wedi teithio cryn lawer ar y cyfyndir yn enwedig Ffrainc, lle yr oedd wedi cael cynnig ar dynion enwog a chyfoethog iawn, yr un ateb a roddasau i'w cariadon i gyd, sef je vous n'aime pas. Hynny ydyw, nid wyf yn eich caru. Yr oedd ei ddymer yn naturiol yn dener, bywiog ac yn ynys fel y mae y Cymru i gyd. Ond nid oedd morfydd eto ond 15 oed, ac nid oedd ei chalon, ei bod hwyrach yn derchau sibrwd wedi datgan ei hun o blaid neb, ond yr oedd ei llygaid hynny wedi neilltio un o bysg y nifer mawr a geisiasent ei charu, sef Aneurin Owen. Yr oedd ymddangosiad y dyn ieuanc yma pan un ar 20 oed yn ei wneithio'r yn anwyl iawn yn ngolwg morfydd, a dywysodd ef yn y diwedd o blaen ei gydgarwyr i gyd. Yn ddiau ei bod hwy yn dwaethach ac yn well nag ef yn pob ystyr. Cymorodd ei thad y cyflestra gyntaf i siarad am morfydd angyll ei cariad ac wedi iddo rhoddi camwylaidd uchel iddo fel dyn ieuanc hardd
Rhoddodd gynghorion dwys iddi ar y achlysur hwn fel yr arferau wneud pob amser. Wedi ei morfydd rodi ei brechu am wrth ei thad a'i gysynu yn wresog, aeth y thad a'r ferch ar ei gliniau i ofyn bendith y nefoedd ar yr undeb oedd i gael ei perfeithio mewn ychydig fusoedd. Yr oedd y dyfodol o flaen morfydd pryse yn ymddangos yn ddisglair a digwmwl. Pwy allai dybiad fod y fath gymylau digofys yn gasglu i diwallt yn y storm o ofid ar ei phen.